Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 5 mac 2019, korib 8 Romzan. Ónorare Rohingya Mukor TV. Bout bála bura, bála óile dua goijjó, bura óile maf gorí diyó. Romzan de étalla yián beci zoruri hár báiyain de. Aziya diyan zoruri hotá, goto 7 tarikká, 8 tarikká zin manúic eri diyé, héçe Rohingya 20 zon asé bóliyore DTV olaye tuli dóijje de hotá ekkán táigiyé. Rohingya haré eri diyé. Tóile yar bade zaiyóre Bormat mazé, airportor mazé ekkán goru gari báñgi giyói buli hoór. Yiánor kiccú hotá asé. Zeddúr mumikká loi zai fari, pelin pelin. Goru gari, pelin gari yián uñte fori giyói de sakka nokúlor de en hoór. Héçe ó Bangladecór pelinore, failetoré de asé, teli dóre. Asóle golottán Bormát zaiyóre óiye dé, Bangladecótti yiánolla. Goto 7 tarikká, 8 tarikká zin manúic eri diyé. Tóile manúic eri diyé dé héçe bútore Rohingya 20 zon asé en hoór. Aikkafor e Rakhine Free agagurattí Arkanottí 98 zon manúic eri diyé buli hoór. Busidongor ziyólottí 14 zon. Tóile Aikkafor ziyólottí 62 zon, bakigín Cokfurur ziyólottí en hoór. Tóile Aikkafor ziyólottú zin 62 zon eri diyé héçe, Rohingya 20 zon eri diyé en hoór. Zin Rohingya 20 zon eri diyé, duwa tinna maiyafua dekílam. Allaye rahmot goró, filhal ziyólor bútore udda nual matát diya. Becók zeddúr óibo kena, nual matát diya. Islam hóde beci doñr ciz. Allar mazé taráre rahmot goijjé, 20 zon en hoór, hoóite no fari, 20 zon eri diyé en hoór. Híin hoódde Bengali 20 zon eri diyé buli hoiyóre, dase DTV-r senelottu zanattu. Mani, hítarattú aijjó ehsas no ódde eri. Añára hé decór baccá, tóile tuáñra hé decór thairongsa. Somprong loiyóre, thairongsa loiyóre, dase beci bec kom. Añárattí honó thairongsa táka no forer, añára somprong tái farir, razat tái farir dóile, añára razar tokar manúic de, tóile raza hóde in hé decór thairongsa no bone. Ze decór raza, king zibá asé, íba thairongsa no, híba king. Tóile añáráre ki hoór, tará kingottu lamaiyóre Bengali en hoór. Yá yó Bengali, Bengali hoóiyore hoóde Bengali yó 20 zon eri diyé en hoór. Na, 98 zon eri diyé de éçe, Bengali yó 20 zon eri diyé buli íbaye hoódde, Rohingya 20 zon eri diyé en hoór. Filhal éçe dekídde siyara surot, ze zagat táke ki ói zagói hísafe, duwa tinna maiyafua dekílam, ín bóle WY loi dóra háiye de, ín la mane manúic eri diyé de en hoór, gari ekkán bor de éçe, de, kore uggúa bura 60 bosóijja maiyafua dekkí, eddur óibo, ar uggúa 30 bosór, 30, 32 bosór eddur óibo. Ín la eriya morotfuain torotfuain ót faa no za. Tóile tarár matát nual asé hísafe, uitarár cenel olaye ebbere laik gorí dóriyoré yián duniya olaré daháibolla kucíc gorér. Bengali yó 20 zon eri diyé en hoór, Tomadar Luengoi Centa Guangor mazé, mane eri diyé de, eri diyar mazé. Tóile tará añáráre, zará niki Rohingya decót asé ya pordecót asé, hítarattú añárár uore ki no home, goñó no home, goñó no home, mane ki, añáráre de asé, añáráre bot nozore saá de nozoró no home. Tóile Rohingya maincé zará así añára, añára karwai gorí de hítara, karwai hone goríbo añárálla bóliyoré. Añára tari de bilot mazé titak fuçe de, héñte fuçe goruye mucá háibolla, héñte tari titak insane háibolla yó fuçe de, yián añára hono hoi no faribo. Ciz buza foribo. Tóile añára duniyai bigín loiyóre duñrat táikki, ham ziyót gorá foribó, ham yót mazé añára gorí no fari. Hálot héndilla soler ehón. Kiccú mehénnot goríyoré zodi nizor koume zodi age loi zai faredde óile, Mogor goñ edde, Mogor perecani, Mogottí ziyán ekkán dóñk asé, yían homaiyóre zodi añára foóñsai foóñsi faridde óile añárálla behétor beci. Zeéne eéne añáráttu decót zagói foribó, fañs hátiyar bañdá ebbe nal goijjá héndilla hoódde maincé, mani añára ze honó hálotor uore añáráttu decót zagói foribó. Lekin za foribó de éçe, añára cúida sára, añárar honó netaye añáráre fargarai di no faribó. Tuñí zedún ettefak goríba gorógoi. Zedún ettefak goríba gorógoi, añáráre fargarai di no faribó. Otókkon foijjonto, zetókkon foijjonto niki añára no zai. Tóile kissú manúic añáráttu kiniyoré fargaraibó, neta ókkolé kinibó iín. Iín neta ókkolór egana guccí óibo. Tuáñra age zo. Tarár báiyaindór bútotti, tarár guccí beradoror bútotti, egana guccír bútotti óibo, guñça koumoré naddiyai dibolla ari. Lekin yiánoré gom gorí fus rakíyoré onoráttu de asé age zaibar kucíc gorá foribó. Age zaibar kucíc gorá foribó. Honó netaye ettefak gorí añáráre difeçai no faribó, surot nái, lekin zetókkon foijjonto añárár pawar añára hásil gorí no fari, etókkon foijjonto añáráre ki gorí no, difeçai no fari. Kiyólla? Rohingya cúnar dóre, Rohingya cúnar dóre, Rohingyar fóti bazé de, Rohingyaye bazaileyó, ya Rohingyar gat bazaileyó, Rohingyaye bazaileyó, ze bazaibó bazók, híin uddá cúna. Tóile hétalla bóliyoré duniyar sorkar uore zottót añára Allar rahámot, duniyar sorkar uore zottót aági goi, incáalla añára foóila théngor tolor meçi no accíl de. Meçi accíl, añárar meçir girós no accílam de. Báfi to sailé bicí akuaicca, akuaicca báfa foré. Añára endila ekkén, añárar pordada ókkole endila, endila bekuaiccat ken añáráre zindigi gorát digiyói yián báfi de. Tóile Allaye rahámot gorók, tará kuittai no fare, lekin añárar woktót mazé aiccé de híba, añára kuittaiyoré, añára age zaibolla kucíc gorí. Añárar théngor tolor meçi foóila cúrot, híyar baade añárar de asé hár cis añára kontrol gorí fari. Añára hítarar tole zai ar no zuijjum. Añára hítarattú mai maiyóre ar no soliyum. Añára hítarar hotár nise no soliyum. Añára ítara zeén hoó héinla no fúniyum. Añárattú yó hár hár pointot mazé manúic táka foribó. Tóile añára dec yíanor mazé zaibolla bóli bóli toiyar de. Cis iínoré muúmikká ehón bicí gócagocí soler. Cis iínoré onoráttu kúle am fottí zon zon. Honómikká intarviu uggúa diya foredde óile eñ, ói, u, au no hoóiyoré, eñ, ói, u, au no hoóiyoré de asé age barailé, iín kissú hotá fúniyoré zodi, diyan ekkán hotá zodi demagot rakíle yían hoói dilam bos fúrai giyé. Behtor. Bormar mazé théla gari ekkán de asé, airportot mazé bicí bekuaicca óiye enkor. Théla gari. Bóle ki théla gari? Pelin. Bormar mazé zará pelinot soijjé tará hoódde ki, pelinot soríle, mani goru garit soríle ekku fuainna enkor. Kiyólla? Pelin híin, not mazé uçíle, mani ki, thoinor sáni góror mazé tuáñ báiye fán en hoódde. Pelin Bormar inot zodi uçé, thoinor sáni góror mazé tuáñ báiye fán, zon zon, zon zon, zori zori kiccú nái. Bos uredde. Mani fuge luke zuke háiyore, zoñre háiyore kiccú nái, bos uredde. Beci issá uredde. Kiyólla? Borma boinné de 70 bosór, 80 bosór lota fañssán pelin, 10cán pelin, honómikkattú fasindar pelin, folana pelin, ekkán kinné de nái honómikka. Ar decót boinné de yó nái. Hétalla. Hétalla bóliyoré asé de iín zozojja ói giyói de. Tóile hétti pelin ekkán muúmor sakka no kúliyoré, no kúledde, muúmor sakka no meledde, fisór sakka meille besara bor kucíc goijjé enkor. Manúic baiccé enkor, hóde age fisór sakka lamaiyé, muúmor sakka no lama. Pelinor dóñk hómaiyoré baade, íte de asé, muúmor ganoré zottót hémikka zúkai diyé, toi góciyoré lami giyói. Mani íte bicí salaki gorí lamai faijjé pelinoré enkor de. Bicí salaki gorí pelin yíanoré lamai faijjé. Ar baházurot salaki gorí lamai faillé yó, eçé hotá aiccé de ya Bangladecór pailotor uore de, Bangladecór pelinor uore. Bangladecór pailot ziín asé, eénken nakam. Hóde uzu rasta no siníyoré behár rastat ken zaiyoré lami, uzu rasta siriyoré behár rastat lamiyoré pelin báñgiyoré tinnán saigá maizar goi. Ar pelin ó endilla nabossú pelin. Bangladecót pailot ó héndilla, pelin ó héndilla en hoddúa. Mani tarár gín bicí barik, pailot ó héndilla uggúa manúic ó de asé, giyan ó fán bekkín duk failó, pailot uddúa duk failó. Ar pelin, Bormar pelinor draibar zibá asé, pailot zibá asé, híte manúic ó bekkín basai failó. So, Woktór uore héndilla ói giyói de. Hálot hóraf óile gadáye uddá añcé. Zettór mazé nizor hálot komzur fori zaibói goi, gadáye uddá añcibó. Toi baki dua goríba, Ramzan Córif, incáallah, onoráre mumikká aró behétor incáallah foóñsaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.